Mi ta kere ta dos efektonan positivo tin. Pa di promé, mi ta kere pa turismo en general, lo nos por haña un merkado aserka ku ta Colombia. Manera bo sa, Colombia ta un pais relativamente grandi i hasiendo bon papel den sentido ekonómiko den Latinoamérika. Ta kasi 40 i 40 40 40 mion, kasi 50 mion habitante tin, tin un klase medio bastante grandi i Colombia ta hasiendo bon. E otro ta ku tin sierto operador kolombiano di hotelnan na Kòrsou. I nos sa, i mas hende sa, ku tin mas interes di invershonistanan kolombiano, sea pa tuma over i pa, entre otro, amplia, bo bisa, fasilidatnan turístiko. Ku lo trese un empuhe ekonómiko tambe atrobe. Mi ta komprondé ku aki un aña tin un evaluashon, dus nos tin ku wak en berdat el a yuda, no solamente ku el a yuda, pero tambe ku no tin efektonan negativo, pasobra tabata tin un visumverplichting, pasobra nan ta kere ku ta lo ta tin efektonan negativo di, ja, bisa, mafioso òf algu asina, pero nos no ta kere esei, pasobra Colombia a kambia hopi. Anto el a desaroyá su mes sumamente positivo. E otro kos ta ku mi ta kere ku esaki lo tin un chèns pa kolombianonan di sierto nivel, partikularmente den empresanan, pa konosé Kòrsou. Pasobra mi ta kere awor ku nos por haña bon turista. Turista ku sèn, pero tambe turista di un nivel ku tin, bo bisa, ku tin algu mas pa hasi. I nos aki ta un fiel believer den, bo bisa, topa mas hende djafó, pa interesá hende djafó, pa bin hasi negoshi na Kòrsou. Di otro banda, Venezuela a anunsiá ku awor ku ta limitá si uso di dòler dor di nan siudadanonan na momento ku nan bai den eksterior. Sigur parti FBC, ki efekto lo bai sin? Esei lo tin naturalmente un efekto negativo, pasobra un parti di e turismo ta awor finansiá dor di esei. E kantidat di venezolano ku tin sèn pafó naturalmente ta limitá. E gran parti no tin esei, anto ta dependé, bo bisa, di e quotum ku nan ta haña pa aña pa nan por gasta afó. Bon, e lo no para kompletamente, pasobra tanten ku tin poko sèn, algu lo sali sí, pero e spoeling ta bira dun, manera ta bisa. Dus e hecho ku nos a abolí e nesesidat pa visum pa di kolombianonan, mi ta kere lo yuda i lo kompensá un ke otro, anto ojalá ku lo bai krese, pasobra tin mas potensial einan ku na Venezuela. Colombia ta aun mas grandi ku Venezuela mes. Dus tin mas potensial.